Sing ja makelo pajalan benone, Paman. Gelis méméh prapta sampun maring panepi sihin Jagadhira. Suba dini di wates Jagadhira. Méméh. Sampun surud Sang Hyang Déwangkara. Sing marasa engsap suba surya, Paman. Metu angrus resing tiwas. Jeg dadi nyejeh-nyejehin keneh. Laju bawa sira tumamen pradisa dira. Nah, ngiring, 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 tangsek, tangsek, ah. Kasarya! Elangang, elangang kayune. Sampunang malih sumenia ring kawéntenan kapurusan Palungguh. Napi malih sandang jajaran. Rengo, teka piwulun. Wéh, suaraning asu angraung-raung. Jeg cicing ulun-ulun, Paman. Sinah urin suaraning gagak anggagalog. Apa buin kasautin benderi guak magalog? Suba ciri, ini suba jelek. Ah, ciri gumi makaripta baya. Tunian mawaira sikang adnyana. Nika ngwewehin raris, ras-ras kayun Bapa Gusti. Asalya! Ih, kita Walunata. Héi, Nyai Walunata. Ida anglerken kunang Darma Weci. Nyai nglarang aji pangiwan Darma Weci. Anes di analuh anarang. Apa buin misi memati-mati wong tan padosa? Amejah-mejah wong tan padosa. Nak sing ngelah belih matiang. Askara mula wipraya angamen kepat nyata mangkin. Sebuungan wake kel mancut urip Nyai. Apan agung dosa kurang pati urip. Liwat belih Nyai deh. Eh, Walunata tirah. Eh, Walunata tirah, Nyai. Askara bunguna sampun ring kepat nyata kaya mangkin. Wake teka mai mulan gumanti suba nawang. Apa kesaktian Nyai ini? Kita anglerken Calonarang. Nyai, larang Calonarang. Anang tuntun kita kapat nyata. Dituntut layah tongos. Atan, ada wani. Nah, itu mula tongos kesaktian lain. Mangkana juga Taskara Mangkuna. Nah, itu masuk wake Taskara Mangkuna. Guru kita ri kadenan kamu. Pas indranan pakas ru. Karo indranan pembunuhan ring aji. Matas karo, karo, karo pembunuhan ring aji. Pembunuh indranan wiguna. Nah, manguna marang sawiguna. Yan tan tatas ruh ring pasupataning kawisesata. Tan wani dateng sira krena pati. Yen wake sing nawang pasuk wetun kawisesane, wake sing ngenon mai. Nanging Taskara Mangkuna tatas ruh ring kadang. Wake suba pedas nawang ring kawisesane. Kita anglerken Calonarang. Sawireh Nyai nglarang aji Calonarang. I Calonarang nembah maring I Kober Kuning. Kewala I Kober Kuning kangalahan Nyai. I Kober Kuning nembah maring I Wangkas Candi Api. Yen Kober Kuning gegelarang Nyai ini, I Wangkas Candi Api ngalahan Nyai. Wangkas Candi Api nembah maring Ratna Pajajaran. Ratna Pajajaran. Ring Ratna Pajajaran unggul. Ratna Pajajaran nembah maring I Garuda Mas. I Garuda Mas ning ngalalang-alahang I Ratna Pajajaran. I Garuda Mas nembah maring I Siwa Mas. I Garuda Mas, Siwa Mas, patut sembah Nyai. I Siwa Mas nembah maring I Blégo Dawa. I Blégo Dawa ngalahang Nyai Siwa Mas. I Blégo Dawa nembah maring I Surya Kencana. Kéwala Blégo Dawa da nyampah Surya Kencana, kegelaran ini ngalah. Bli Surya Kencana nembah maring Sang Hyang Rimrim. Yén nyidang nyilekasang Surya Kencana, Sang Hyang Rimrim kengalah. Nanging tan hana wowang arereken Mega Rimrim. Kéwala sing ada né kal ngilahang nyidang ngalahang né ngelarang Mega Rimrim. Apanian kita? Liak nista. Apa sisian kabeh? Liak nista, apa nyolek-nyolekan kain telek? Weruh juga yén kita sekarang guna ri kada tentu. Nah, sawiréh tatas pesan ban waké, kawisayan né gegelar nyainé. Nanging, taskara maguna tan wedi ri kadénta. Yadiastun dadi apa, Jeji? Taskara maguna sing kal makirik. Atampan duran ké sami. Dia jejoh tapak kawaké ké sing makisih. Ayo, amapa kepanyata. Nah, ya pagotan, pagotan. Iwala yatna, yatna. Wala melaka, melaka. Kita ngamong jiwa. Nah, jangan ya. Asarya. Hai, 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 hai. Mangké, pintonakna kautama katun. Iya, pakuan, pakuan, senjata mangké pakuan. Puncuk siji rai rurus tataning yang puncuk tunggal rai dadua Sang Hyang Pasupati mapayang. Papan cunting urip muat urat patut tai itu. Né mula senjata né kal mancut urip sang maraga corah. Misi! Sang Hyang Kalentaka aning jiwa pramana sakti. Bodoh! Cukup? Ya. Wah. Ya. Sing setakna maka lancing ini ulun. Kalian raga tongos, kalian raga tongos. Irika sira taskara guna anunggalaken Bayu Sabda. Ya, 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 ya. Bayu kasira anu sira walu. Tumuju aku maring Betara. Adi anu karna liak anu. Airang rupan. Nugrahan. Tetayungan senjata. Tunggu, tunggu.